Musica Già tra l'altro Tu non mi porti male a questa parte Da chi arriva? Tre anni fa ci ho portato a Venezia Appunto, non erano altri pericoli come io E però C'è un'idea C'è un'idea Si stava guardando allo stecchio Si stava un grasso Un rapigio Mi sento grossa E c'è più pronta Ma se vuoi dire c'è te E c'è gente E c'è ragione Non è niente Non è niente Non è niente Niente Può fare quello che vuoi Già mi fa mi dice Amore andiamo al cinema Vai tu Non mi vado Dai un bel figlio Guarda Per favore Guarda Vai tu Non ne ho voglia Sono strano Ma dai Faccio il ritmo Guarda Sono le nove Sulle nove Tra le due ore Alle undici Sarai che ritorno Ma che cosa sono le nove di mattina Perciò al cinema Le sede non vado Non è niente E allora Mio amore è sempre molto sensibile E' Sempre pronta ad ascoltarmi Proprio una notte di sveglio così intretta delle crisi esistenziali, dico amore, amore se io dovessi scegliere come morire io preferirei morire dormendo e morire In continue I go, I'm going La